Oke, kembali lagi dengan saya Rivaldo Rumagit di Valdo Channel. Kali ini kita mau bahas tentang editor berkelas Dayana. So banyak editor berkelas yang bikin, mar ini yang kita pilih cuma beberapa yang menurut kita boleh dang kita mau tampilkan. Soalnya tu lain kan depe back sound mau kena copyright. Jadi tetap di Valdo Channel karena kita so mau putar. Oke, intro dulu. Oke, apa kabar ngoni semua? Yang pasti ada sehat-sehat. Jadi tetap taati itu 3M, itu peraturan protokol kesehatan. Kalau ngoni nyanda mo taati itu, mo kena corona ngoni kasiang tamang. Jadi mesti ba apa dang, demi kesehatan dong bersama ngoni pe keluarga, tamang-tamang, supaya nda mo kena. Jadi coba apa dang, taati itu 3M. Jadi tetap stay tune jo di Valdo Channel karena so mo putar. Tadi kita so bilang mar kita bikin ini pembuka. Oke. Seperti biasa, kalau video pertama ini ada video pemanasan. Karena depe apa, klimaks di ini editor berkelas belum terlalu tinggi dang depe itu, jadi ini baru dia bilang pemanasan. Oke, next. Lanjut di video kedua, kita mau yang punya video yang kita ada tampilkan pinjam dulu karena ini buat konten kita pe konten gitu. Jadi pinjam dulu. Mohon maaf dang kalau lupa itu. Jadi kita pinjam dulu. Jadi di video kedua ini sudah mau makin bagus dang karena dia kita lihat suka dang depe apa, depe transisi itu video bagus. Deng depe cara dorang da babeking ini memang kita suka dang. Memang katu editor berkelas, mar sebagian sih ini katu cuma dang kita ambe mungkin yang banyak di editor sana. Mar ini katu video ini sih kita bilang bagus dang. Mantap. Depe itu. Jadi kong dia tambah kote satu depe video dang. Depe video atau foto ini yang dang badukung. Jadi lebih gaga. Oke. Next. Oke, jadi sekarang so video ketiga. Ini dang depe apa, so mulai nae depe klimaks ini. Editor berkelas, jadi dang kita suka. Deng depe, deng katu satu dan dua kita suka sih, mar ini lebih apa dang, so mulai nae depe itu karena dorang so campur-campur mungkin deng gambar atau apa, jadi so dang lebih gaga. Tambah lia tu foto, aduh, Dayana pe senyum memang mendukung di ini video. So, itu banyak orang Jawa se jadi, mar sayang itu mungkin kalau kita pe pendapat cuma konten. Jadi itu cuma ta pe pendapat. Oke, jadi next, sudah. Yang keempat, yang punya video pinjam dulu. Ini video kita ada ambe ke, memang ini editor berkelas mungkin karena banyak sih sebenarnya FF kita mau ambe, mar karena apa, kita ambe ini dulu. bervariasi ta pe konten. Jadi kita biking nang ini memang yang viral-viral supaya katu kita jujur supaya dang mo nae ta pe view atau tatamba like. Nda usah mo sembunyi-sembunyi, memang so itu semua YouTuber pe tujuan dang. Mar di sini kita cuma mo komen, kita jadi fans skali karna apa, ta ja bauni depe video-video di YouTube yang mana mo beking torang jadi semangat mo hidop. Dia so ada penyakit begitu, dia berjuang sampe dia jadi bisa seperti orang normal dang. Kalu ngoni mo bauni depe lengkap, nanti kita taru di bawah depe apa, YouTube dang. Oke. Next. I love you. Jadi video ini, ini editor berkelas sudah makin panas deng depe klimaks so mulai nae. Jadi dia memang, kita bilang sih mantap, the best dang. Kalau ini kita da ame mar, da lari do dari tu, itu depe backsound le oke dang, bagus. Dan depe video ini memang mantap. Jadi kita suka dang mo ambe. Oke. Sampe di sini dulu ta pe YouTube channel. Jangan lupa seperti biasa, rupa tadi kita da bilang. Karena setelah ini mungkin ada konten-konten lain mungkin atau apa, tetap stay di ini channel. Oke. Salam terus semua sudah.